Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au asai kena ulih ngenatai kedua iti cherita tadi nyadi meda tak agi bisi hari ulih ga tu kesuah ke ngambi kedua iti cherita ngambi ke bisi dinga kita maya kan indu kediri. Nyadi ngambi kitai enda entu mayuh enda jaku kitai bukai aku terus ka nampung ke kita cherita Surang ba tusun ke-8. Nyadi tusun ke-7 cherita tu leka ka aku naka bala sida Kesuma, sida Bina, sida Bajik begulai enggau bala sida Menti, sida Simai, sida Ubik laban ke begelumu. Sida tu selalu nemuai ngagai pangan diri. Enti enda bala sida Menti nya datai ngagai rumah Lujum kin sida iya ga ngusung ngagai rumah. Dingun kia. Kenu ko laban ke ka enda begulai. Sida tu enda jauh rumah. Semina rumah kepayang tu aja meh ke jauh agi ari sida iya. Nyadi maya nya sida iya baru udah abis makai sambal. Kenu ko agi ka sida iya berandau betundi enggau bala sida suai sida anya sida geraik ba ruai dia tang meh sambal nadai agi kena sida iya meri tudah surang. Surang udah kenyang perut pulai ke bilik. Nyadi pulai ke bilik surang nyu nadai utai ditundi sida iya. Bala sida suai pan nyu angkat ga nadai berandau enggau sida iya. Eh. Nya utai ke dulih ke sida ke suma tadi ngicha ke sida suai nya lama berandau enggau sida dia. Ha. Nyadi sida iya beguna ke surang nya betundi sida iya. Nya nyadi surang nemu undal udah kenyang lalu pulai ke bilik sepi kita ku meh enda pintar surang nya. Nyo nama leka kitai dulu meh sida tu ke bepakai ke sambal udah badu bekenang betundi ke surang. Diatu nyau hari bukai nyau bisi seminggu 2 minggu setarang 2 tarang. Pengudah sida ke begelumu baka nya endang baka selama sida tu selalu nemuai ngagai pangan diri ukai semina sida ke suma aja ukai semina orang ke indu orang ke laki bala sida sebu jamban achan baka nya sida seduai anya nya bela selalu berundang ke pangan diri bebakih deh. Nyadi sida tu begulai enggau pangan diri sida ke bujang-bujang nadai jaku bukai nadai aum bukai tak nyebut ka ngayau belama-lama. Laban nyepi lebuh maya sida ke ngayau dulu suba mujur amat sida iya. Enda nemu nama kebuah sida mujur. Tang meh munsuh amat tanda engketap. Nya kebuah sida tu tak baka orang ke nyau gian deh ka belama ngereja pengawa baka nya. Uji enti nadai orang nulung bisi kita baka nya. Nya nama deh. Nya endang sigi munyi utai ke dikerandau ke orang laki. Nyadi baka nya mega lebuh maya ke sida iya ke betunga begulai ba ruai tauka sida nemuai ngagai sida sida surang eh ngagai sida lujum tauka nemuai ngagai sida dingun bekenang ke utai baka nya. Orang ke inu-inu nya tadi ninga randau sida nih, dinga kita wai. Baka nya baru randau orang laki. Peda kita ni surang bisi enggau sida nadai. Nadai enggau sida berandau ke utai baka nya. Dinga kita endang sigi randau orang laki ke tau diguna, tau dikarap. Pama berandau lalu ngira utai ulih, ngira pala, ngira ngayau. Enda enda lebu enti kitai jadi enggau laki ke pekenya wai. Ulih ngetan kitai au bayak kitai malam langkau umai ke tanah derumah kediri mandi nadai kitai nangi enti jadi enggau sida nya laban nya. Endang sigi udah temu kitai berani tegal enda jeriah sida nya nyadi raja berani ke dudi hari pira lusa. Pia deh ku sida kini inu bekenang ke bala sida sebu enta deh bala laki bukai surang nadai laban maya sida ke nemuai kitu jarang surang enggau tang enti sida iya bejalai ngagai rumah. Lujum kia bisi surah nunga sida iya. Maya sida ke nemuai ngagai rumah Dingun nadai surah enggau laban surang tu ukai orang ke balat segau-segau baka nya. Mereti diri surang tu. Nyadi pia mega maya ke begulai enggau apai iya begulai enggau sida ke bukai enti bambi kayu kenu ku cherita. Enda entu ngelak ke apai iya surang tu bambi ke kayu. Taja pan apai iya nya agi tegal agi kering nyadi surang tu kenu ko enda entu ngelak ke apai iya ngesan kayu. Nyadi enti iya ngesan kayu enti utai nya mayuh perekas laban kadang-kadang iya tu ukai te kayu ke besai dambi surang ragai kayu. Degumpul iya besai perekas apai iya nya tadi deh. Nyadi iya kenu ko lalu dibagi iya dua nibuh meda apai legi aku ngema ngesan nya ketua. Pia deh ko apai iya semina enggau ngumpul kayu enti ngumpul ragai deh. Nyadi pulai ke rumah peda orang surang mengesan tam nya mimit-mimit dangkut iya. Enti apai iya tadi tak ulih debai apai iya perekas nya tak surang tu. Tak debai el mimit-mimit baka nya. Nyadi orang ke meda dia berasai sinu bala sida Japang, bala sida Geraji, sida Sigan kenu ko cherita lebih agi bala sida Sewai orang nya manah ga enggau. Kasih meda iya ngemai kayu nya. Ni lapa apai iya tak enda ngesan nyu ngelak utai ke nyekepik-kepik utai nyekuik-kuik. Pia deh ku sida ngesan kayu. Nyadi kepuas iya baka nya nanya nai lapa dek da unggal Iman pia ku sida Japang ngelak ke anak dek ke baka nya ngesan utai. Nama dek enggai ngesan enda kasih ga dek meda nya. Eh aku meh ngesan nya din tadi. Ngaga aku seperekas ja enda dasuh iya kasih ke dek nya tuai pia dek ko. Angat sadi. Enggai enda iya ga nyu dibagi iya dua nya. Awak ga kena iya belajar ke diri ngambi ke teleba ngereja utai berat mupuk meh ari utai ke bekenya. Lama lama la baka tulang orang bukai iya. Kapa enda belajar pia deh ko Giman bejaku enggau Japang. Au amat ga munyi ku dek nyunggal tai lalu delak kitai bekenya. Lalu bekenya belama ni maya ke nemu ni maya tulang ke dansah iya. Ukai kitai ke tuai tu semampai beketu belama enda kitai tu nyadi batu. Betul ga penemu de nya. Pia ku sida Japang sida Geraji bejaku enggau Giman. Giman tu apai apai Surang. Nyadi kenu ko kayu nya tadi laban nya ke ragai de perekas iya. Seperekas aja nya debai seduai ari tanah tang dibagi Surang dua nyadi dua perekah laban enda alah debai Surang sekali. Nadai tegah tanyu debai lalu bai Surang nya. Ke dapur kin. Kenu ko nya nama deh. Pekah ke dapur ke lalu nyamai dek kena kayu ragai nya tadi enda baka iya kayu baka kayu mengilas semua repiak dek aaa nya nganti ke rangkai tang mengilas enda rangkai pan ulih kena basah pun ulih kena kayu mengilas tu deh. Nyadi sida surang tu enda ngemai kayu ke nya laban tulang ke nadai. Surang tu amat enda enda mantai kediri ba sida iya. Surang tu. Nyadi kenu ko cherita. Da nikal baru maya tadi ngambi kayu ke bekenya nyu kasih. Bala sida suai nya laban ke ninyau iya kayu ke dang iya ke dangkut nikal baru tadi seperekas mesai lebih kurang mesai ke dulu tadi bagi dua deh. Dia meh sida suai lalu mansang ngagai iya kin lalu ngesan nulung iya eh. Uji aku ngemai ketua kiah. Pia deka sesuai manah ke tu nukal iya. Nya da suwa ke iya. Sekali kenu ko cherita nya baru sida iya ngasai ke utai ke dibai surang amat lempung. Tang meh pendiau surang ke ngesan nya tak nyau kepi-kepi. Iya ke enda sigi orang kepi-kepi kati ku enda deh. Kepik-kepik. Nya nama deh bekenya belama-lama nya tadi. Tiap-tiap pengawa suai tu endang semampai ka nulung enti bisi meda seorang besan ke utai tauka bebai ke utai. Kenu ko cherita. Nyadi ukai sekali dua dek nemu ragai kayu tu. Enti kena kitai berapi lebih agi bepanduk ke utai ruak ne. Laban iya enda baka kayu ke nerepik tuan nya. Jampat ne ambih. Nyadi meda baka nya Surang lalu madah ngagai apai iya ka ngambi kayu. Ka ngambi kayu baru deh. Laban kayu ke dibai seduai dulu suba udah meh. Bansa ni utai seperekah. Enti seperekah deh baka nya ni pengelama deh ngena nya. Baka nya ko narai nya sampai ke beminggu ambih nya. Nyadi nama deh sekali tu tak Surang aja. Nurun ngambi kayu. Nyadi penurun surang sekali tu ngambi kayu apai anak enggau. Uhh nyadi datai meh surang tanah din kenu ku cherita. Dia meh surang tu tadi meda kayu iya ke manah kenu ku iya. Lalu ditetak iya panjai-panjai nyadi derumah legi netak iya baru pia deka surang ngambi ke nyamai agi. Lalu pekas panjai sekali ragai ragai kayu nya dar kayu tang beri kira sedepa sedepa. Atai rumah ngentak baru pia deka iya. Sekali tu surang kenu ku cherita. Tak debai iya macham. De tengah-tengah kayu nya din bisi disimpan ke iya batang kayu tebelian. Enda nemu kapa iya nya. Umbas iya pemerat nya. Nyadi delamun enggau ragai kayu nya ditanchang ngena randau iya pen pulai ngesan kayu nya ga. Nyadi kepi kepi datai semak rumah. Dia memeda baru tudah suai. Meda iya ke ngambi kayu. Apu pisit amat deh ngambi kayu. Akih. Pia deh ko suai. Udah ambih ke hari nya pia. Eii ambih meh pama kitai ngambi akih. Pia deh ko surang. Nah nulung deh eh. Kasih ga meda deh. Nama apai deh enda debai deh. Uhh ka meh nya tadi. Aku ka nguji kediri ngambi ke teleba ngereja utai berat ngai nyadi ga nyu ngelak ke iya aja ila enda nemu kitai pengawa ti kitai enda ngati kediri. Pia ku seorang au amat munyi ku dek amat pia mih ak iya. Betul ga penemu dek pia ku suai nyadi engkah ke nya awak aku nulung dek ngemai nya kin kasih ga meda dek. Pia ku suai tedengkah ke surang kenu ku cherita. Kayu nya tadi perekas iya panjai nyadi puak din bisi tebelian sebatang din. Tedangkat ke suai sepi tak naka pemerat. Noh nyu bendar iya ngangkat ke ulih ulih ka tuang tang meh utai nya berat amat. Iya lalu berunding apuh. Berat amat tu tadi. Pia deh ko suai nyadi tenda sabar iya nganti nya ke datai ba tengah laman din laban ba tengah laman endur iya ka ngengkah ke nya. Kenu ko cherita nya nama atap berumban ne ngemai nya nyau ke setengah belanda iya laban utai nyuruh semak. Datai ba tengah laman lalu nengkah ke iya enda ke ngempas ke nya tedengkah ke iya. Tang nyau berasai berat utai nya sepe. Nya. Terima kasih suai. Pia deh ko surang nyadi. Tu ka debai aku ke rumah. Din dapur din baru ku ngintu netak pandak sayau ke iya tetak ditu ke sepul pandak ke sejengkal dua jengkal nya pama meh kena sekali nyurung ke pama meh mansau masik laban iya. Pia deh ko surang. Kenu ko cherita nyadi. Surang ka ngangkatka kayu nya manggai ngagai tanan bau iya, dia mesuai lalu beratika pendiau surang. Laban pejalai diri pun iya nya kepik-kepik da peda. Uhh terangkat peda baka ke enda. Apuh. Pia deh ko suai. Amat pama penegal surang tu enti beketu. Meda ngaku tadi tak bendar amat semadi nya ke tepangai ba tanan bau. Iya nya nyu baka ke megai utai ngapa. Pia deh ko runding suai iya lalu niki naban nya ke rumah. Datai di rumah tama meh ngah ruai lalu bai ke dapur kin tak baka ke nadai ngemai utai. Alit na ati suai tang suai enda ga nitih ke kin kenu ko. Ooh datai din tadi iya perlu muka perekas kayu nadai pantap iya, iya matah lipat lipat ke aja kayu pangai ke atas para nyadi tebelian ke ba puak entadi tak. Nadai meda apai enggau indai iya tadi iya ke ngutai iya dah buka te tiko ka ke belakang kin uhh ke belakang rumah kin. Nadai meda orang apa din meh tebelian nya dawak ke din dah tiko ka kin. Kenu ku cherita nyadi maya nya sida tu tadi. Endang baka ke ngelama tu, hari lemai selalu begelumu sebelah ruai nyadi maya nya suai anya geraik lalu betunga sida iya bekenang ke utai ke nyadi da sepi suai nya. Pia deka suai amat tak. Lain amat utai dasai ka aku. Lebuh maya aku ke nulung surang ngambi ngesan kayu iya tadi. Aku nyu sinu meda ngesan nya tak nyu kepi-kepi aku nguji ka nulung. Amat tak semadi aku ngangkat ke nya. Tengkah aku nyuka enda datai ba tengah laman sida iya. Tang meh udah aku ngengkah nya iya ka ngemai iya niki baka kena ke nyapai kayu nya. Pia deh ko suai becherita ngagai anya enggau gerayak. Huh ditu nemu enda ditu nundi orang. Pia deh ko dua iko nya anang ngemeli ke iya deh kasih iya. Taja pia baka nya kaban kitai meh nya kitai serumah meh nya. Jai jai baka nya pendiau gamal enti ne meda tusah semua nulung di meh. Pia deh ko dua iko nya enda ku ai unggal akih nadai mimpi ka ngemeli ke iya enda. Meh aku amat ka nulung tang utai nya lain sepi aku. Pia deh ko sida iya kenu ko cherita nyadi leka sida dia randau nya. Nyadi endang baka ke ngelama tu randau nya lalu ambih dia tang randau sida ke ka ngayau tu tiap tiap betemu enggau nembiak ke rebak sida iya ba rumah sida dingun endang randau nya belama lama. Tang enda nemu kini ketunga orang ketuai nadai ke nyebut uhh nadai nyebut diri ka ngayau. Nyadi sida tu ka ngepun kediri empai entu teleba. Nyadi enti bala sida giman sida japang nya bisi nyebut au sida dingun sida kepayang ka sida iya laban enda tau disebut jaku nya endang sigi amat ka. Kenu ko tang murah nadai nyebut nya. Nyadi leka kitai dulu sida giman sida dingun sida kepayang serumah udah sida ke pulai ngayau suba udah bela bulih udah bela mujur tang diatu nadai nyebut utai nya agi. Nyadi diatu kitai nyenang rumah kitai Iban. Iya ke jauh ari sida iya tu ukai semak-semak. Nyadi maya ke begawai pan orang tu enda sepengabang enggau sida kepayang sida dingun sida giman au sida lujum pia enda sepengabang sida tu tadi. Orang ke endang sigi begulai ngabang tauka maya ke tusah mati semua bisi pengawa endang tuai rumah lujum tuai rumah dingun enggau kepayang taja. Nyadi rumah gandung kenu ku cherita sida tu aku enda nemu menua tu tulih orang ditu Batu Burak nemu nya amat bisi menua Batu Burak au kita empu ngiga aku laban semina macha ditu. Nyadi tuai rumah gandung tu orang ke diau ba Batu Burak. Bisi orang ke nama Bayi nyadi bini iya Manyi anak indu seduai nya Lenyai nya udah dara amat kenu ko chukup endul maya anak seduai nya belaki. Tang meh. Bayi laban ke endang sigi orang ke berani tegal sereta kering, iya enggai ngasuh anak iya nya jadi enggau orang sengapa enti ukai raja berani. Pia deh ko. Nyadi orang ke besemak enggau sida bayi tu, mayuh rumah panjai ke bukai besemak enggau sida bayi tu. Ninga rita bayi nya ke munyi nya. Nyau bisi ati magang orang. Ka begiga kepala ngayau nampak kediri ngereja pengawa lalu ka madah-madah ke pengering diri ngambi kerita nya datai ba bayi. Pia deh ko tu orang ke besemak enggau sida bayi rumah panjai bukai deh laban orang ke sigi sepemakai enggau sida iya. Tang deh peda bayi orang ke sepemakai enggau sida dia nadai siko patut jadi enggau anak iya laban pengering sida iya agi baka ngebayi, agi empai telaban ke bayi. Bayi tu endang sigi orang ketegal ga kering. Enti banding ke pala ulih iya mayuh pala udah ulih bayi tu. Haa nya kebuah iya milih nal ngiga orang ke ke menantu iya. Enti ukai orang ketegal orang berani, mati iya ila kira iya nadai orang nyaga anak nya. Nyu peneka munsuh ngelaban. Aa nya utai ke enggai iya. Nyadi ba rumah gandung nya amat nadai siko orang patut nangkup anak iya. Nyadi pia mega rumah panjai ke semak enggau sida ke selalu pemakai segulai makai sepengabang enggau sida iya nadai siko ke patut nangkup nya. Nyadi laban. Maya tu, tu nya udah lama tu. Kenu ko bayi tu tadi ka ngaga siti pengerami ngiga orang ke tegal ba semua bansa kitai Iban ke bisi besemak nya. Pia deh ko. Nyadi orang ke kala begulai makai enggau sida iya suba dipadah ke magang. Nyadi pia mega. Rumah Lujum, Rumah Dingun, Rumah Kepayang enda kala begulai makai tang meh sekali tu rami besai. Ukai gawai tu. Ka ngiga orang ke jadi enggau anak inya laban udah chukup maya anak inya belaki. Nyadi iya lalu madah ke orang datai kia magang ka ngadu ke pengawa. Pia deh ko. Sida tu tadi ya. Nyadi nama deh nyau tekenyit meh ati orang rumah Lujong, rumah Dingun, rumah Kepayang. Laban kebuah sida nya tekenyit ati, sida tu enda kala dipadah ke orang rumah Gandong nya ba semua pengawa. Meh ba pemati enda dipadah. Tang sekali tu nyau ditesau magang. Nama enda utai ke dipadah ke orang tuai rumah Gandong. Pia deh ko. Tang nya ukai tuai rumah Gandong madah nya bayi ngempu pengawa tu. Kenu ko. Nyo nyadi ditimpuh sida iya hari ka ngenatai kediri ngagai rumah sida. Gandung kia. Mayuh orang ke datai. Kenu ko. Timpuh sida iya hari kira iya nadai entu bangat lama timpuh sida iya chukup ba timpuh sida nya datai magang-magang kia. Nyadi maya nya Surang nadai enggau. Nai pia deka sida suai. Lapa deh enda enggau deh orang. Pia deh ko sida iya ngemai surang nya enggau. Ih enggai aku enggau. Enggau kin nadai meh tuju. Ngelila ke bala kita aja. Eeh nadai nya ngawa deh. Kami tu baka dek nya meh sigi nadai patut tu. Nangkup anak bayi nya kitai bela nemu ambi kitai tu tempalung ke bayi. Tang datai meda pengerami meda orang sapa ke patut jadi enggau anak inya iya dinga aku bajik amat anak dara bayi nya ke nama Lenyai. Pia deh ko bala sida suai bejako enggau nya enggau surang tadi. Eh enda aku awak kita ga aku tinggal ditu. Pia deh ko nya nyadi kenu ko cherita sida iya ukai semina orang ke bujang aja. Orang ke tuai-tuai datai kin ukai ka enggau orang betanding, ukai ka enggau orang pekit, orang ke tuai nya datai ka meda pengerami laban enda kala da padah ke orang tang sekali tu da padah ke sida. Nyadi orang ke bujang endang sigi bisi ati ka enggau. Tang menangi kediri laban nemu diri empai telaban ke pengering baie. Rita baie tu ditemu sida semua semak menua nya. Kenu ko, ngayau pun baie tu enda kala ngemai tiga buah rumah nya. Sida iya segulai semakai aja debai ngelama tu. Maya sida ngayau tai baie tu enda kala lebu. Orang ke begulai enggau baie. Kenu ko cherita tegal baie tu. Nyadi maya nya orang datai magang-magang. Nyadi chukup ba maya pengabang ke datai ba rumah sida iya dia meh gandung lalu ngelalu ke orang niki ngena piring meh orang ngangau ke sida nya niki. Orang lalu niki magang-magang. Tumu pagi nya niki tadi. Nyadi udah orang nya tumu pagi niki dia meh laban utai ke dikaum ke baie pengawa ke dikereja iya nya endang udah dipadah ngagai tuai rumah sida iya pengawa nya nyadi baie enggau gandung lalu madah ke tuju sida ngangau ke orang ke enda kala sepengabang enda kala pemakai enggau sida ngelama tu deka ngau ke magang ngambi ke nemu. Nama kebuah iya ngaga pengerami baka nya tak ngenyit ukai maya gawai. Nyadi udah nya disebut kenu ko cherita nya mura laki orang endang sigi udah nemu pengawa nya. Iya ke bisi datai dia amat tak tekenyan magang lebih agi enti sida udah meda lenyai nya tak mansut kediri ari bilik. Amat tak ranjing tubuh lenyai nya. Manah amat da peda sida. Dini enda neritik riuk sida meda nya. Kenu ko. Nyo nama deh sida iya ke nganti utai ke disebut baie. Nama pengawa ke dibai baie nya dikereja. Pia deh ko. Sida iya nyadi lanti mulut ari bayi nya. Nyadi sebedau bayi bejaku tuai rumah dulu madah sida. Nyadi beketo kebuah kami tak ngenyit pengawa kami tu nyau baka kandung banjang nadai daum nadai de semaya ukai maya gawai. Tang selalu ke ngereja utai beketu maya gawai ngicha ke mayuh agi orang datai tang metu laban ke aum bai unggal bayi tu laban iya meda anak iya nyau chukup maya ngiga tawing. Nyadi iya tu enggai ngasuh orang laki sengapa jadi enggau anak iya enti enda. Kering tau ketegal baka iya. Enda ibuh iya udah bulih pala tauka empai bulih pala. Munyi ku utai ke disebut iya. Enti orang nya tekereja ke utai ke dasuh iya, nya meh jadi enggau anak iya ke nama Lenjai. Kati kita enda rindu meda Lenjai? Pia deh ko Lenjai di bilik din tang tadi udah bisi pansut. Nya sida meda amat manah, amat patut tau digaga baka nya pengawa ngiga laki ke Lenjai. Pia deh ko orang bukai dia. Nya meh sida tang ngeriang diri nama enda pengawa nya. Hah ti tebai bepangka begi ga. Pia deh ko bisi sida nya landik bepangka dia. Selalu tang sida ukai bisi ngemai pangka dia. Uhh nyadi maya nya kenu ko cherita udah sida iya bela ninga utai ke sebut. Tuai rumah gandung dia meh baie lalu bejako nyadi selamat pagi selamat datai ngagai bala kita tuai tauka biak indu lelaki pia deka. Bai, aku nadai entu mayuh utai ka disebut laban utai bukai udah disebut unggal tuai rumah magang. Nyadi pengawa kami tu amat munyi ku iya baka kandung banjang ukai utai disemaya tetumbuh ngapa. Kebuah iya pia aku ngasai kediri nyau chukup endur aku ngiga menantu. Ngambi ke bisi nukal aku ba semua pengawa. Nyadi ka menua indai lenyai tu nyu bela udah tuai tang taja baka nya kanua ke ngiga menantu tu nitih ke udah disemaya ka menua suba ukai ta ka ngambi sengapa. Sapa orang ke tekereja ke utai ke dasuh aku, orang tegaga ke utai ke dasuh aku, au. Nya meh. Jadi enggau anak aku lenggai. Tang iya mesti ngugi ke aku kitu enda dasuh ngemai lenjai nya pulai. Pia deh ko Baie bejaku enggau sida dia. Nyadi enda sabar orang ke bujang. Bah nama pengawa ke dasuh deh nya daya guai ke ngereja iya ka ni nemu angka utai nya ulih, ulih gaga. Pia deh ko sida nya tadi nanya baie. Nyadi beketo pia deh ko baie ne tadi. Enta deh bantai ke baie duko iya. Rantung duko iya ke nadai kala dikena iya udah dikambuh nya suba bakal bakal tikau ka keteluk. Enda manah da peda iya. Duko iya deh nya. Nyadi tek dambi iya duko nya deh bantai ka ngagai orang baka nya. Tu peda kita. Siti pia deh ko baie ne tadi. Nyadi perening kita ngagai kaki lima aku din. Meda kita kusal ke nyau bekulat nya. Pia deh ko baie nyadi merening ngagai kusal pia. Sida lalu tekenyit kusal nya tak lama amat nya dia. Iya ga nya ukai kusal sengapa kusal tebelian. Pendiau nya baka ke nadai kala dangkat ke orang. Nyadi kenu ko cherita kebuah kusal nya nadai kala dikena bini baie nya empu enda kala ngena kusal nya. Nya endang sigi utai ke digaga baie laban ada anak iya suba indu nyadi iya lalu bisi tulih ke runding nyelai laban anak iya nya ke indu. Enda belaki ngapa anak tu. Enti orang enda tekereja ke utai ke dasuh aku. Pia deh ko runding baie nya suba. Nyadi iya lalu nebang kayu tebelian sida ke besai. Ukai tak mesai lanjik ko kenu ko cherita. Tergaga ke kusal padi. Nyadi tergaga ke kusal nya dia tadi terkah ke ba kaki lima sida dia. Tak selama-lama meh nya tembu kusa nya nadai dikena. Nya lenyai ke nya manyi ke ngerara iya nai kapa deh ngaga utai ngemesai nya sapa ke ngena nya pia deh ko manyi lebuh maya seduai ke udah beranak ke lenyai nya suba. Ih tu nyadi kusa penguji tu ila manyi. Pia deh ko bayi nya suba. Dek meda anak tuan nya indu, sapa orang tekatung ke kusal tu ila. Nya menjadi enggau anak tuan nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, bayi nya ulih ngatung nya tang menyukup bibir iya, beketup mulut iya. Berum ngeli ku nya ka baru nya terangkat. Berat utai nya. Ka enda ngaga utai baka nya enti utai lempung nadai nyadi ke penguji uhh nya kebuah nya digaga dia. Nyadi ke enu ku utai nya enda kala dangkat. Pedih amat iya empu ka lelembau enti sakit enda terangkat nya laban iya. Nya degaring kena menyalah. Utai ngemesai nya tebelian agi. Kenu ko nyadi nya ka nyadi ke penguji. Pia deh ku iya. Perening kita kusal nya. Nya pindah ke tengah tanju. Nyadi tangkup nya lalu pasuk ke lalu kena ngusal padi sepasu. Sapa kita kereja ke utai nya. Nya jadi enggau anak aku. Nyadi enti kita bisi. Menua iko kereja ku utai nya agi bisi siti da utai ke dibantai ka aku. Peda kita tu rantung duko ku tu kena kala dikena. Perening kita batu pengansah ku nyin penuduk kena aku ngansah nya ansah kita dia tu sampai tajam. Sapa tansah ke tu sampai tajam? Nya meh jadi enggau anak aku. Pia deh ko Baie bejaku enggau sida dia. Kenu ko cherita, nyadi utai ke disebut Baie nadai masuk ba runding sida, nadai ukai utai patut dikereja. Enti kitai tu ukai orang Panggau, nadai ngereja utai nya. Awak ke anak anak belaki anang medih diri. Pia deh ko orang ke bukai nyu mantul sida iya. Tang taja pa baka nya bela dasuh nguji magang. Kenu ko nyadi enti kita udah ninga utai ke disebut aku nya nyadi berengkah meh kitai sapa ke ka nguji dulu mindah ke kusal nya ke tengan tanyu kin lalu nangkup ke tangkup kusal nya lalu ngusal padi sepasu pia deh ko nyadi bepening-pening sida iya nadai siko. Bisi nyamut nyaut ka nguji. Empai berani deh. Nyadi kenu ko cherita bayi lalu bejaku baru, Bah, lapa kita ke bujang deh. Nama kita enda meda gamal anak aku nyin? Pia deh ko bayi nundi sida iya. Nyadi bisi menya ati udah bisi ka tekisik ke tang nyadi utai nya temu besai amat malu amat agi teminggi gear dia. Tang. Taja pemalu migi gia jam kitai enda malu migi gia madah ka aku udah lebih. Nyadi peninga au cherita Surang ba tusun ke-8 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke-9 dinga kitai baru aaa ba hari ke ka datai bekeni ku enda sida nya ila alah ke enda sida nya. Sapa enda orang talah ke nya ila laban Surang nadai enggau ngabang. Sekali tu ukai ngabang nya nadai enggau datai kia. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga iya bisi kena surang datai kia ila nyadi semua nya nyadi ba tusun ke ka datai. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.